Theplaimang tini horgan. Theplaimang horgan. Amo tho 11 ta thekrok time bo nango. 11 ta hingke abo 5 ta rok phai thangkha. Baba? Ha? Ya, tei second no. Koitan theke chanai nokni obo, je ticket chilai tonglaimani? Oh, chwng obo hwnkha khe tini phungo rwna tongmani do, hwnkhe chini agent rokno chwng ticket collection khaimang khaimang, ma khe lel thang hwnkha khe baksa baksa agent rok twlang thangwi muitu rok pokjak tongo, borok tini tun thangyani. Hwnkhe chwng muitu khaimang khaimang serial wise naitukgwi se muitu wngwi o mo din do se hinwi uansugwi chwng sai mano do. Hwnkhe khe chwng bono call khaikha, hwnkhe bini ticket teisa tini phungo tongmani ta rwnani. Tini phungo bini ticket naharwi se chwng teisa o jaga o chwng tabuk serial je wise abo naiwi chwng thik khaiwi o ticket no chwng tabuk thik thik wngwi tabuk se ma rwlai sio. Hwnkhe koitan theke nokni bo cheng sinai o je tabuk chengnai ko, tabuk chengnai do, tabuk je ticket tanmani je tei kaisa ko je ko serial number abo tabuk chwng chini o jaga team rok, chini o jagani borok rok joto committee o jaga tabuk borok collection dai tongo do glass o. Hwnkhe glass o dabani pore hwnkhe khe chwng pura dabai kha hwnkhe khe chwng lottery khocha rwi sinai tei khoroksa khoroksa khai amo hai khe. Hwnkhe, je o ticket coupon no danai wngya ble? Iko omo dai tongo. Coupon dai tongo na? Coupon no dai tongo. Hwnkhe o je tanjakya, obono khe danai da norok? Abono daya, direct khibi do. Direct. Abono khe tei daya. Hwnkhe nwng o jaga chwng audience ni bwskango chwng dai tongo. Hwnkhe chwng puila phuru bo kok rwjak audience ni bwskango chwng ticket no dana hwnwi. Hwnkhe tabuk bo omo haino khai chwng audience ni bwskango bongni bisas no chwng rwi tongo ta. Hwnkhe omo to chalo do omo bai, o je oko bai obo chalo do. Wngkha borok kaham khe se nukhuya, khe saimanai borok obono norok daya. Oh. Borok to mane chwng to o ni kwbangma borok tongo do chini doni okra chakra rok. Hwnkhe plus point hwnkhe tei kaisa o chwng barricade je o omo ma rwmani. Abo tamo hwnai somoyo problem phaimano tamo sajaman. Chwng tabuk je khela khai tongo khe baksa baksa bo ang danai ang si rwiko yak rwui ang si khosona nango ang ticket no wngkha omtwi hinkhe joto borok no joto luku no muchungjaknai joto borok no khosona muchungjaknai he da. Hwnkhe joto borok khosona muchungkhe amo hai khe to chwng khela rimiya. Hwnkhe aboni bagwi chwng a barricade rok khaui bongno kisa hakol kisa distance khe ma tongo ta amoni bagwi. Joto kebo bongno to mane chwng audience rok bwskango je tanwi je ticket no chwng bongno phunugwi bo tongo. Phunugwi ko tabuk bongno chwng dai bo tongo chwng a ticket no to tabuk khibi bo rohoi maya bwlai he debna. Hwnkhe onyo ticket no bo swlai pai maya am hai khe. Dago, hambai. Ori hobja phaikhe ses nai ble, thwi thangmani ai. O machine ni bagwi polythene tei kaisa nango. Obo wngkha khe ticket katwi mano. Machine ni bagwi polythene kaisa tongo wngkha. Sini mani. Chwng aro paimani. 60% thangkha. Tai 40%. Tai 40% thebwi tonglaio. Tai bisi ler glakha. Koraino thepaikha. Tei kisa buphang tola rogo tonglaigra di. Jotono khalok laijak no. Kosto wng laikha, watwi bo kisa kwlai rwkha. Omo. Abo, abo, abo. Oro, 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 nukhlai di, oro. Dari, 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 sila, sila. Oro, ticket to gede. Machine o khulugwi, khulugwi rw sidi. Iko banner bai phano. Watwi bangnai, watwi bangnai kebo. Polythene horma nawi hakhe riman bwlwi ang pura. Cover khaiye, na kangke. Polythene de. Horma nawo yang cover khaiye khe. Ses wngma sinai nong abo. Hei, mar. Koda ang. Toksinai. Ma no sinai. Ang watwi man. O glass no kisa cover khaikha de. Oi, tamo khainai hwnkhe Bishal? Tamo khainai bono?